Hola, internauta. ¿Te has perdido en los rocambolescos caminos de la web y por alguna extraña razón has llegado hasta aquí? Te cuento que estamos al interior de mi biblioteca. Si alzas la vista al cielo verás las estrellas, porque aquí no hay techo alguno que cubra a los astros. Y si miras a un costado, te encontrarás con una fogata que ilumina y abriga mis libros con cautela. Es la fogata cósmica, un fuego que permanece encendido mientras se mantengan ocultos los grandes misterios del universo. Si pones atención, podrás oír la lluvia cayendo afuera, porque al mismo tiempo también está lloviendo, porque aquí las cosas pueden ser y no ser bajo el mismo respecto. Acompáñame a descubrir las curiosidades más extraordinarias de la realidad. Me encuentro en el tranquilo balneario de Papudo, en la región de Valparaíso, en Chile. Este ameno pueblo costero esconde una historia de piratas fascinante. Se dice que en el año de 1578, el corsario Francis Drake habría desembarcado en esta zona rumbo al norte. El cronista Francis Pretty, como bien recopila el abogado e historiador Gonzalo Vial, lo describía como un socio secreto en sus correrías de Isabel de Inglaterra, un ladrón de ricos y un ratero de pobres. Este singular personaje, al arribar aquí a Papudo, cuenta la leyenda que escondió un tesoro de 25.000 monedas de oro en una quebrada en el cerro. Un tesoro que habría saqueado anteriormente en Valparaíso. Más tarde, la presencia de navegantes y corsarios holandeses e ingleses en nuestros mares se convirtió de vez en cuando en una pesadilla para la corona española. En 1615, Jorge van Spilbergen, tras atravesar el estrecho de Magallanes, desembarcó también en Papudo, pero por error, toda vez que lo confundió nada menos que con Quintero. Al no encontrar las riquezas que buscaba, siguió hacia el norte, atacando barcos mercantes en la costa peruana. El conocimiento popular sobre piratas y corsarios se limita a creer que estos marinos son un fenómeno propio de la era posterior al descubrimiento de América, donde hombres mal habidos y cegados por la codicia surcaban las aguas en busca de tesoros en tierra firme o bien asaltando barcos mercantes en las profundas aguas oceánicas. Pero lo cierto es que este asunto tiene milenios. ¿Te está gustando el contenido de este podcast? Te invito a que le eches una mirada a patagoniafreewell.com y a que descubras decenas de cursos virtuales sobre ciencias y humanidades. Aprenderás en ellos acerca de justicia, astronomía, física, teología, filosofía, entre otras fascinantes disciplinas. Así como libros exclusivos editados bajo el sello PFW Publishing, escritos por mí. Y ahora, sigue disfrutando este viaje sideral junto al calor de la fogata cósmica. En la antigua Roma, en tiempos de la República tardía, los piratas se convirtieron en un gran desafío para los senadores. Algunos de ellos fueron capturados, de hecho, por estas gentes. El caso emblemático fue el de un veinteañero Julio César, quien al enterarse de la suma que los piratas estaban exigiendo por su rescate, se enojó, se enfureció y les exigió a sus raptores que subieran el precio, porque él valía mucho más que eso. A tal complejidad llegó el tema de los piratas que se terminó promulgando la llamada Lex Gavinia, con la que se buscaba permitir entregar poder extraordinario
a un magistrado para acabar así con la piratería. Cosa urgente en momentos en los que estos rufianes amenazaban incluso con impedir el suministro de alimentos básicos a Roma. El asunto de los piratas seguramente que produjo la aparición de leyendas entre la plebe. El escritor Robert Harris sugiere en una de sus novelas históricas que la famosa escena de la plancha por la borda ya habría tenido cabida por estas décadas poco antes del nacimiento de Cristo. Los piratas del Mediterráneo solían saquear barcos mercantes en las rutas comerciales, por lo que cuando Pompeyo obtuvo el mando para hacerle frente a estos enemigos, amparado en esta nueva legislación, disponiendo de 20 legiones y una flota de casi 300 navíos, procedió a dividir el mar y la costa en secciones, de tal forma que fuese más fácil perseguir a los impíos asaltantes marinos. La estrategia militar de Pompeyo resultó exitosa, y las curiosidades de la historia nos relatan que una vez derrotados los piratas, en vez de condenarlos a muerte, Pompeyo decidió asentarlos como colonos alejados de las costas, de tal manera que dejaran la piratería y se dedicasen a ganarse la vida de modo más noble. Según relata Harris, aunque esto históricamente es difícil de comprobar, Pompeyo habría ordenado que los reubicaran en tierra adentro con sus familias, en las despobladas ciudades de Grecia y de Asia Menor, una de las cuales habría rebautizado con su característica modestia con el nombre de Pompeyópolis, y todo eso lo hizo sin consultar al Senado. Aún más improbable es lo que cuenta posteriormente Harris, aunque hay que decir, le da un toque bastante sabroso al relato. Habría sido esto de que Cicerón, el gran orador romano, siguiendo los fantásticos éxitos de su jefe, con sentimientos encontrados, habría exclamado a los cuatro vientos: «Pompeyópolis, por Júpiter, qué vulgaridad». En buena parte decía esto Cicerón porque cuanto más se inflara Pompeyo con sus triunfos, más larga sería la sombra que proyectaría sobre su carrera. Este podcast es un anexo que forma parte del curso audiovisual Crimen y Castigo en la Antigua Roma, en donde podrás conocer un gran barrido histórico desde la fundación de Roma hasta su ocaso en Occidente. Descubrirás escándalos de corrupción, complots políticos, el tratamiento jurídico de delitos como el homicidio o el robo, la persecución de los cristianos, el desenfreno de los emperadores y mucho más. Como todos los contenidos enseñados en PFW, este curso no contiene prerequisitos y están invitadas todas las personas de cualquier parte del mundo a disfrutar de él, ya disponible para inscripción.